So ro hita hamu tu huta nami on, mangan do hami. Jangan lupa ya, subscribe YouTube Raja Terang TV. Oke. Oke, selamat siang, horas. Jadi, barusan, mana kono? Tarjaha ma barusan di ini warna di media. Jadi harang wacana, adong inna na naeng sadari on na naeng tu Samosir, alai agendana na naeng mambaen wisata di Samosir ini, wisata di Samosir on naeng gabe adong, ingkon adong wisata halal, naeng gabe wisata halal. Ever had a dreams that you could do so, you. Jadi menurut au, wisata halal. Aha maksudna wisata halal on? Jadi maksudna na parsamosir i na haram do sude. Bingung do au. Au sebagai warga Samosir, hera-hera sungkun-sungkun do rohangku. Idia ma parletak ni, idia ma naeng halebenon na halal dan tidak halal on, na rohangku. Lagian molo naeng mambaen haram-haram do, mambaen haram, mambaen halal, hurasa ndang porlu be. Dalihan hamu jo Samosir i, au godang do masjid disi. Godang do isi warung nasi padang, kadang sila na masak, molo na naeng mangalului na naeng halal. Jala hami pe angka parsamosir on ndang gogo roha nami naeng angka hamu na naeng halal-halal i ro tu huta nami on. Ndang porlu i. So ro hita hamu tu huta nami on, mangan do hami. Oke? Jadi molo naeng mambaen halal do hamu Samosir on, padao do hamu angka anak muda, ndang penting ompung. Ibu memang. Ulu bangan, hamu na sompu ma halal. Ba ma ndang pola pe haram pe hami on. Anggo na baenonmu do halal, adong halal, adong haram i Samosir on. So masuk pe hamu na tu huta nami on. Angka biawak masam. Di maksudmu molo naeng baenonmu na halal, na halal-halal gabe godang ro. Sebetulna berharap hami ro. Halak luar do, halak luar do naeng berharap hami ro sun. Atara ma lalu siharap ro nami sian hamu. Gu ya bang, hasilnya kok bang. Siganggu-ganggu ma no, molo naeng baenonmu do halal haram i Samosir on. Hurasa ndang masuk. Muse, boha ma naeng dohonon nai jadi. Mikir lah molo. Sehera na haram nang pambaenanmu angka parsamosir on, haram. Boi bang. Harusna ingkon saling disupport ma nian. Salah satuna adat, budaya. I do. Ima hamu balian. Mulai sian na jolo ndang adong ibaen si halal haram. Tetap do lancar. Godang do wisatawan asing ro tu Bali daripada wisatawan dalam negeri. Mau tu hamu be? Australia, sian Australia aja dalam hitungan tahun 2019, 2019, piga juta halak na ro tusi. Godang do halak luar ro marwisatawan, wisatawan ro tu Bali. Ndang halak, sementara Indonesia marpikir be. Marpikir holan ongkos, holan ongkos marpikir. Baru ma hami angka parsamosir on, harapan nami hamu, ulu bang hamu so, bok hamu na sompu haram, halal-halal muna, ndang i hami, ndang pakeon nami. Pok na godang kustamu be, terdapat kamu halal haram, ya maksudmu, idi ma na baenon na letak ni na haram i. Idi baenon na halal i. Hah? Di pangidoan, amang, padao hamu ma angka anak ni hita, ndang suman. Marwisata ro jolma hu Bali, mamereng adat, budaya, ndang mamereng agama. Ndang mamereng agama. Mamereng kultur disi, di Bali. mamereng budayana i do. Ndang mamereng agama, ndang adong ro jolma tusi mamereng, i dia do ison na halal, i dia do ison na haram, ndang adong ro wisatawan tusi. Ro ma hita sibuk mambaen halal haram, sibuk mambaen halal haram, bege. Mangan ate angka na so adong ulaon. Jadi yang penting, ini, yang penting, unang pe hamu angka ilmu-ilmu biawak di Samosir. Oke, cis? Could you be the one? Shh.